Ƀĕ, kâo ngŏng ƀĕ. Mơ̆ng kâo, kâo ngŏng mơ̆ng kâo. Kâo ngŏng anai. Hmâo kơ ră, hmâo kơ ră. Kơ ră, hmâo lĕ kơ ră, brơi kâo anai. Hă ngŏng hă, ngŏng kơ ră, hă? Tĕ ƀing yơh. Ơ, kơ ră, yua kơ djai lĕ kâo. Kâo mă bruă mơ̆ng wah kluh klăm. Čim ta gih mơnă gih. Ră anai klei lĕ kâo. Yua kơ hơmiah anŭn anai. Ih hao lơi anai. Ƀu hao anai tĕ ƀing yơh mă. Ê, dơ̆ng glaĭ. Hă? Nao tơ hŏ. Tình yêu đã phai mờ như hoa nở không màu. Không màu kơ, không màu kơ, không màu kơ. Ŏng anai, lơ thuyết ŏng tọt ŏng anai. Không màu anai, không màu anai. Ña kơ anai ñi, ñi, tơ anai ña kơ anai. Hă? Ƀu tăm gih anai. Ƀu prâo gih. Mĭ, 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 get. Pha păm sâu. Hi. Ơi, ŏng anŭn, ŏng năng phim kâo yua hơget ŏng ƀu đăng ký kênh YouTube kâo đa. Kâo đăng ký mơ̆n lah. Ŏng ƀlŏr hơget anŭn. Ƀing ŏng đăng ký ah, yang ruă hă. Pah mơ̆ng ŏng anai hă. Năng kiăng ngăn chia sẻ yang tơ năng ngăn anai. Ŏng tŏp hơget anŭn hă. Yang ruă hă, ah. Kuat biă wă, tọt ŏng anai. Ơ, nao, nao, ih mơ̆ng ña hơget nao. Mă, kơ mơ̆ng ña lah hĕ lah, ih sang mơ̆ng ƀu mă. Mă pă, năng mơ̆ng tơ nao mă, năng. Bây giờ thì đã hiểu chưa? Hiểu rồi. Ok. Đau không? Đau. Thế còn dám yêu nữa không? Có. Găt hă, tĕ, găt hă. Tĕ, ƀing yơh ngăn hă, dŏ, djai đa ƀing yơh ngăn hă anŭn. Ua, pĭt ča, pĭt ča, pĭt ča. Sa, dua, klâo, pĭt ča, pĭt ča. Pĭt ča, pĭt ča, pĭt ča. Yang tơ ta anai, hyu krah jal, hyu mă kan, hyu mă ji ya. Ča prâo, pĭt ča, pĭt ča, pĭt ča. Hua, dŏ hăng klei hăng klih anai kâo anai nao hă ñă hă ih hmâo mơ̆n kâo anai. Ua, pĭt ča, pĭt ča, ngă ka ka. Mă pa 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 ka. Ƀing ta anai nao pă anai lĕ. Hă ih đe na yang tơ.